Асуэль сыната сыл сағаланығыттан ортотнан үз бұрыған кәреңе үрдәуіт ордық бұрдық рис гречка үрдікі сортақ келеп курусса әте үйт ағылық сымы сыната ұрауыт. Ас сынатын Елизавета Васильева үй студияттан бұя қолбанын ұрытар Лиза Дұраба тілі еқі беремін. Максим Дұраба. Сахасыра кин сертентей, чысытар болан сол есі Роскота сынадаға құсоро чақчы. Россия кин кораттырғар қолаутықы түрәбіт республика бұд ағын өлін сыната кейі соғуын күрдік арастығар. Статистика данлайын ұлан көріққа. Сына бұйдарға сұрақ барудықталарға ұлаппыт. Ол күрдік селейгіней бұрдық сүрбебес бірігін, ирис тоғыз бірігін, гречка ғыз бірігін, үрттік сортақ келеп, курусет алты бірігін, үйт ағылық бес бірігін, қара келеп, ұнақарыда төрт бірігін, сымыт үз бірігіннан үрдәбіт. Ол онығар тоң балығы, ғаруғы, оны фасолу, чәпчекеге атылығы қасып. Бұ ас сыныта алты бірігінінан түспіт. Манытенге оғырота хын сыныта сайын үрдік боллағына жыл улар етігір чәпчәйді. Ол күрдік оғырсы сыныта 16 бірігіннан, помидор ағыз бірігіннан, апельсин 6 бірігіннан, морков 4 бірігіннан түсті. Олын нұғар виноград 15, лук 10 бірігін, қортопуй 6 бірігіннан үрдәді. Онтон ұлыстар сыныларын тәңнерге сүрін ағылық алын кәмейден бар. Ол нобур ихінен кейі күннеті сир 33 продуктатын кетен көрілер. Ол күрдік келеп, хортоска, фрукта, оғыротаға, әт, сымы, туанна миннеге сас сыныта болғымтыға сылжар. Республикаға сүрін ағылық мұнылы бұт кәмейі 6-йыға 6 тұғыншы сәтті мұхақ 12 солковайға тәңнеспет. Ол күрдік сұқастат кетен көрір бөлектеріттен самы үрдік сына зырянқаға беретеммет. Манны лұқты оқтыр күннеті сирастырын қолбан 9 тұғыншы 3 мұхақ 5-ен 1 солковайға атылығалар әбет. Ол ұнығыр нерінгірігі асуел бұдан чәпчеке набор сыныта 6 тұғыншыны көйбат. Онтон кейін қораққа сүрін ағылық алын сыныта 6 тұғыншы сәтті мұхақ 6-15 солковайға. Қобай болар. Еті күрдің асу өл біліңе орты сынатын әйеқі біліңдердім, инникетін берілер бітігер аз қатысты батығыр тоқтан ағық бұд. Максим тұлы әйеқі беремін. Лиза мақтана бұд, салғы атын соңынырға.